Васіль Жуковіч, беларус. Белы ручнік мой, белы абрус, сам я не цёмны душою. Хто ў белым свеце я? Я беларус, будьце знаёмы са мною. Дружбу цаню і гатовы дружыць я не з цэлым сусветам. Свету адкрыты, хачу вольна жыць, добрым служыць апаветам. Яркая зорка надзеі гарыць, торацца шлях нас з вякамі. Шчасце трывалае можна стварыць толькі сваімі рукамі. Можна ў далёкіх краінах пабыць, хай там марскіх, а ці горных, нельга радзімых мясцінаў забыць, фарбаў лясных і азёрных. Пасябравацца можна з мовай чужой, ею валодаць свабодна. Нельга адно — здрадзіць роднай сваёй і адрачыся ад роднай. Белы ручнік мой, белы абрус, вышыла мама кашулю. Не прамяняю сваю Беларусь, не выбіраю матулю.